para muslimat dan muslimin, keluarga besar umat Islam Kabupaten Mimika yang saya banggakan. Sekali lagi saya sampaikan selamat pagi bagi mereka yang merayakan Hari Raya Kurban dan juga Bapak Wakil Bupati, tetapi pada waktu yang sama mereka berdua menunaikan aktivitas yang berbeda, sehingga baru beberapa kegiatan yang lalu saya diminta untuk hadir di sini bersama dengan keluarga besar umat Islam sama-sama menunaikan Hari Raya Idul Adha, Hari Raya Kurban. Sebelumnya saya mengajak kepada kita semua bersama-sama menyampaikan pujian dan hormat kita kepada Tuhan, karena Tuhan itu baik, selalu jaga, selalu bimbing, selalu memberikan petunjuk-petunjuk sangat berarti buat diri kita, sehingga hari ini di sini kita sehat, kuat, tegar. Oleh itu kita harus selalu bersyukur terus. Saya wakil bupati, saya selaku sekretaris daerah Kabupaten Mimika dan juga mewakili masyarakat non muslim Kabupaten Mimika menyerahkan hewan kurban untuk merayakan bersama, korbankan bersama pada Hari Raya Kurban, pada Hari Raya Idul Adha, sehingga lewat momentum ini, lewat hajatan ini, lewat penemuan yang baik ini, kita tidak pandang siapa dari mana agama apa suku apa. Kita adalah saudara membangun negeri Indonesia dari Mimika rumah kita. Karena itu kita selalu bergandengan terus memajukan Mimika. Kita harus jaga teguh kita supaya ke depan Mimika yang aman, Mimika yang damai, Mimika yang sejahtera terwujud seperti kita apa yang kita harapkan. Saya pikir itu yang saya sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemerintah daerah Kabupaten Mimika, saya mewakili mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha. Selamat pagi. Sudah. 52 Handling 41 ekor. Itu serahkan kepada umat Islam lewat PHDI. Ya? Akan dimanfaatkan ala kadarnya. Semoga sangat berarti bagi umat Muslim di kabupaten ini. Terima kasih. Sudah. Pak, permisi Pak. Pak. Ya, pasti kalian Pak, pasti dah. Pak Amir, ambil dulu. Oke. Terima kasih Bapak.